Jwalo ka ha ke ne ke se ke hlalositse hore dingaka tse rometsweng ke Modimo ha di segelletswe, ha di thwase. Nkare ho wena ke bana ba moya. Bana ba moya meaning ba mamela ya ba rommeng. Ha ba ye sekolong. Kaofela bana be leng hore ba thwasitse mamang, ba thwasa le mamang, ba thwasa le mangmang, ha se ba rongweng ke Modimo, ke ba rongweng ke dintho tsena tse ba thwasong. Phapang ke yona eo. Motho e mong a ka nna botsa potso hore Ntate Mokoto o bua ka dingaka tjitjha. Jwale ngaka tjitjha ke tlo e bona. Ngaka tjitjha ha hona ka mokgwa ofe kapa ofe o tlo e bona ka teng. Hobane ngaka tjitjha ha ena letshwao. Ngaka tjitjha ha ena seaparo. Ngaka tjitjha ha ena sekupu. Ngaka tjitjha ha ena sefaha. Ngaka tjitjha o e bona fela ka mesebetsi ya yona kapa ha o lauwe ka tsitsi bang ona le yona hore Mokoto ke ngaka tjitjha ya Mokoto mane o tla o thusa ka bothata bona bo wena o kopaneng le bona. Mme ha o fihla moo, ngaka tjitjha ha ena ditaola. Ngaka tjitjha ha e laole. Ngaka tjitjha ha se lengosa, ha e profeta, ha se moprofeta. Ngaka tjitjha o mamela bothata be wena o tlileng ka bona, ebe o fa dipheko o lokisa bothata boo be wena o nang le bona. Ha e ka re o kena ka hara surgery ya ngaka tjitjha, le ha e ba sena tsona ntho tsena tse ke di badileng, wa fumana ho hakuwe masela a symbolizang bo mondawo, a symbolizang dintho tsena kaofela tse ko o jwetsang ka tsona. O mmotsa hore na dintho tseo di behetseng. Hobaneng ke tjho tjena? Ba bang ba dingaka tjitjha ka lebaka la ho sokola ba reka masela mandao, ba stoka, ba rekisa. O tlo thola go beile dintho tse o rekisetsa bo mongaki bana ba bang ha ba feta ho yena moo ba thole dintho tseo tsa bona tse ba sebedisang. Jwale hono re hlolwa fela ke tsela ya maemo le mehla e seng re phela ho yona. Empa tsena tse seng ko balletse tsona ka ngaka tjitjha ke tsona tse etsahalang. Jwale re ntano fetela ho kereke. Dikereke kaofela di ipatile ka gote wa GMO. Tsena tsa baruti ba sebeletsang Satan kapa dikereke tsa ba profeta ba bohata. Dikereke tse buang ka Modimo, enwa wa G a moholo, ba bua fela ka Modimo,
e tswela ha o kena ka hara dikereke tsa bona o tla bona ba beile letshwao mane le reng Modimo lerato, God is love. Mme o tla bona God wa teng a kere o ngotswe ka G ya mo. Jwale le tswana tseno tseo ka nahanang hore di se di bua ka Modimo, o tshwantse o shebe operation ka hara kereke. Tsamaiso ya kereke ke yona e tla o netefaletsa hore ba re fahla fela ka tlhaku ena ya God ya G ya moholo. Tshebetso ye ka mona ha se yona. Re ba bona fela ka tshebetso, ha hona tsela ye nngwe re ba bonang ka yona. Tshebetso ke e jwang na? Ha o qala utlwa moruti kapa moprofeta a bua ka Modimo wa hae, o tlo tsebe hore moprofeta o kapa moruti o Modimo a buang ka yena ke Modimo wa tlhaku ena e nyane, wa G e nyane. Hobane ha hona motho a nang le Modimo wa hae. Ha re bua ka Modimo re bua Bibele, hobane ke yone re leleketseng. Le ha ke tseba hore ba bang ba offended, they don't support taba ya Bibele. Ho salang rona South Africa mona re le batho ba batsho, ntle le ditumelo tse ding jwalo ka ditumelo tsa ma-Muslim, le ditumelo tsa dingaka le tsa baloi le tse ding. Re na le Bibele fela e leng manual book e re balang, e re jetsang ka Modimo, ha re na yona. Jwale Bibele e re bolelletse hantle hore Modimo a le mong a sa kang a thuswa ke medingwana, hore ke yena moetsi wa mahodimo le mafatshe, le tsohle tse phelang ka hara lewatle, le tsohle tse phelang ka lefatshe di bupuwe ke Modimo a le mong. Mme le ha o latella di-culture tsa rona, nna ke hotse ka tlasa nalane ena e neng re jwetswa ka molomo, e seng e neng re bala. Ho no ntso bua ka Modimo le pele Bibele e katla ka hara South Africa. Re bolelletswe hore ho no ntso bua ka Modimo e le mohlodi wa mahodimo le mafatshe. Jwale potso ke hore na Bibele ke yona e fitlileng le yona ya thatiella le ho hatisa hore Modimo ke yena a le mong fela a bupileng mahodimo le lefatshe. Jwale o ipotsa hore na nalane eo e baholo ba rona e sale ba e qoqelwa ho tloha nako e baholo ba bona le bona ba tsebileng ditaba tseo, ba ne ba ntse ba bua ka Modimo wa le mong le pele Bibele le baruti ba fihla, ebile ba tseba hore ke moetsi le moetsulle, ne ba tjhojwa ba re Modimo e re buang ka yena ke moetsi le moetsulle wa tsohle tsa di bopileng. Ho no bua ka Modimo wa le. Jwale ha o kena ka hara dikereke tse, e ka ba dikereke tsa ba profeta, e ka ba dikereke tsa baruti, e ka ba dikereke fela di na le tlhaku ena e ke buang ka yona ya G ya monyane, le ha e sa ngolwa. Ha fela ba re Modimo wa mamma, tseba hore ha ba bui ka Modimo yeno e nna le wena re nahana ba bua ka yena. Jwale baruti
ka hara dikereke ba dumelang le hore tiisetsa le hore netefalletsa hore ba bua ka Modimo yenwa wa tlhaku ya G e kgolo e leng Modimo o lerato, God is love. Ke ba fodisang ka lentswe, ke ba rarolang mathata a rona ka lentswe, hobane ba dumela hore lentswe la Modimo ke lona fela pheko, ke lona fela le nang le matla a hore se re se buang ka melomo ya rona mme re sa se tswa ke Modimo wa rutwa. Bao he tsebang hore ba rapela Modimo e rona re tlamehang ho mo rapela kaofela ha rona. Le ha o le jwalo, baprofeta le baruti ba bangata re sheba tsamaiso le bona bao ba re Modimo ka lentswe o a re phekola, Modimo wa rutwa. Re tlameha re shebe tsamaiso e ba re tsamaisang ka yona hore na ha se yane ya maloba ya metseng e pele, hobane baruti bana le baprofeta bana pele rona re fitla ka kerekeng re fitla se ba re sebediseditse matla a bona a lefile. Ditulo di a tshaswa ka di-oil jwalo ka Rivers mane ditulo di tshaswa ka oli e kgubedu pele bakereki ba fitla hore e tle ka ha le dula mono matemo ana a tsebe ho sebetsa ka lona. Dikereke tse ding di a foka, lona le thetswa ka hore batho ba tla ba tshwere meleko kerekeng. Ke morita o ke fela ba le lahla ka mmele, ha ona ntho e jwalo, hobane re dumetse hore ka lentswe mo re kopane ka Modimo a le mong. Le haeba ba teng ba tlang ba kakatletse matla bona le fifi mo re bokaneng teng ha fela re hoeletsa Modimo a le mong mme wa re hlolela. Ha di sebetse dintho tsa bona. Jwale ka lebaka la hore batho ba imetswe, batho ha ba sa tshepa matla Modimo, batho ba tshepa matla Modimo wa. Jwale kaofela baprofeta bana bo tla utlwa ba ntse ba re Modimo wa mamang, Modimo wa mokoto, Modimo wa mamang, ba rapella metsi mono, ba rapella ditaelo mono, ba rapella diwasho, ha ba bui ka Modimo ne rona re buang ka yena. Ba bua ka Modimo ya tsejwang ke bona. Ke eno e ke buang ka yena, ke re ke Modimo wa. Taba yena e ke buang ka yona ke a tseba hore e tlo tsitsinya ba bangata, empa ho salang e jwalo. Diphiri le makunutu tse kileng ka di utullelwa di mpolelletse seo hore na balatedi ba ditaba tse ba dumela kapa ha ba dumele, ba tsebe hore ha ba sitele nna ba sitelwa Modimo. Nna ke tlisitse fela thomo, ke tlisitse molaetsa e koro. Le ha o le jwalo, ho tswa fela hore na le a dumela na se bang nna ke se hongwe kapa ha le dumele. Jwale kaofela tsena tsa batho bana ba reng bona ba dumetse Modimo wa bona, ditsietsi tsa rona ba bang ba rona ha ba di hlole ka Modimo oo. Mafu ohle a re tshwereng ka medimo eo ya bona, medingwana ya bona, ha ba re hlolele. Medingwana ya bona e dutse re tshepisitse bosiu le motshehare, ha re fihle mo re yang teng. Jwale re a sitwa rona hore Modimo a utlwe dithapelo tsa rona.
hobane baprofeta be re ba tshepileng le baruti be re ba tshepileng ba re isa ho medingwana ya bona ha ba re ise ho Modimo. Jwale ke ka ho dithapelo tsa rona di sa finyelleng mo di tshwantse di finyelle teng hobane re tshwere navigator ya Japane re le South Africa. Jwale ha e re fe tsela e nepahetseng hobane ha se ya mona mo rona re phelang teng. Empa ha ne ba ne re tshwere tsamaiso e ne re tlameha hore re tsamaye ka yona, dithapelo tsa rona ne di tla finyella mo di tlameha ho finyella teng. Jwale motho e mong a ka nna re mara mokoto wa ntsietsa nna ka hara ntlo ya ka le ba ntlo ya ka re rapela Modimo. Jwale potso ko re na ka hara ntlo ya hao o dutse ka hara ntlo e nang le o dutse o duma mashala a tukang kapa jwang? Hobane ba balwa batho ba ikalletseng matlo, ba ikhaetseng matlo a bona. Matlo ana wa bona di tje kaofela a thagisitswe, a mang a poka, a mang a matimona, a mang a dintho ka hare. Ke nnete ke qeta hore Modimo e re mo rapelang ka lentswe fela wa re hlolela. Empa thapelo e re lebisang ho Modimo yeno e re buang kana re re ke Modimo a le mong a re hlolelang. Re tlameha re be le tsela e re buisanang le Modimo ka yona, mme re be re netefallwe hore connection e se le teng dipakeng tsa rona le Modimo. Hobane ha hona ka tsela e banyaneng re ka kena ka hara matimona re sa tsebe hore matimona a teng, ebe ha re kope Modimo hore hlolela hore sebaka se re phelang ho sona ebe sebaka se hlwekileng, se sa bapallweng ke matimona. Empa ha se nna moruti ke rongwa ho tsamaisa motsa. Haeba Modimo ka hara leeto le ke le tsamayang o tla boela a mpontshe dipheko tsa ditaba tse ding hape, ke ka dinka ka di kenya ka mokotleng, ke tlatla ke le bolella. O mametse Ntate Mokoto hammoho le Angel Noko mo The Change Radio. Re tjhentjha moya, re tjhentjha pelo, re tjhentjha bokamoso ba hao ka ditaba tsa moya. Dula le rona.